Tingog nin Barangay, programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Asens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yogit sa Tingog nin Barangay. Magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa dalin ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa dalin ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCB. One, two, three, let's go! Alright, sige, marheda pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Nakita ko niyanin na Miyerkules, Pizza 18 sa bulan po nin Hunyo 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, Lado Teknikal, yan dyan si Darwin Obido, ako po ang Sendong Lingkoda. Amigo sa radyo, Alwin Masidalyo, Alwin Dobolel. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kita ng alas 8 rin pagkaaga, duman sa mga nagsiselebrar kan sa indang mga kumplianyo. Happy birthday po sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian Git Wilson sa Gabos na mga nakatutok mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga. Ini po ang DWJ01FM, Legazpi, simulcast over DWRL, Radyo Pilipino Legazpi. Sige, duman sa mga kamamatapasan na, kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na dainin pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak. Mentras nakantabay nakatutok digdi sa 1FM. Sige, so ano po ang sa tuya ng mga bareta ngunya na pagkaaga? Ninda Miyerkules, presyo kan karnin orig salbay 420 per kilo na sigon yan sa Department of Agriculture. Ang gobyerno igwa po nin contingency plan oras na maglalaan tensyon sa Medio Oriente sa pagsirit kan presyo nin petrolyo sa nasyon. Nagpapauranan nin missile ngunyan an Israel tapos an Iran. Nagpauranin missile so Israel, may kasarabay pa po tabi na mga ano ba yun? Igwapang kasarabay na mga fighter jets. Nagbalos man so Iran nin rinibong mga missile.
Tapos pigpapasarabog sa itaas, so iba po tabi nagsabog sa baba. Yun na po yan ang matindi. Do sabihon ta na arayo kita digdi sa Pilipinas, pero may epektong marhay digdi sa satuya po tabi because yung gasolina ini po ang tatamaan. Ini ang tatamaan. O kaya kasuod maangani po nag-alangkaw na baga 1.80. Ma 2 pesos per liter. Ilinangkaw po tabi sa presyo kang gasolina. Tapos krudo pero igwa naman ngon yan ki Kwan na magkaigwan ng ceasefire ta kasi ang problema kasi ngon yan yung pinag-urulayan yung sige ngayang gibo mong nuclear sige ngayang gibo mo ng nuclear o kaya ngayon yan ang mangyayari sige so paano baga kita kaiyan paano kita kayan tapos digdiman sa ano yan sa satuya sa lokal sa Pilipinas, nako, ang pinagiriwalan digdi, ang gira digdi, politika politika, maging sa lokal, ilinga. Tapos na so, uraman kasi ako digdi ura ako digdi, kan oras na yan, si Daddy Joey, dyan sa Puro Baya, Morning Bicolandia. Iyo, di ba? May festival so Bicoloko. May mga kwanda may mga day nakahiling pero nag-refund man. Di bale? Anyway, sabi ko sa Indo kung ano man po ang return of investment, kita naglalaom na dai malulugi so sa tuyang gobyerno digdi po sa ano yan sa mga festival na ini do nakakatabang man ini po tabi for tourist purposes tabi pero dapat na isipon ta na dakulon pang mga dakulon pa po tabi na pwede tang pagkagastusan siguro para sa mga proyekto, mga programa po na makakatabang direktamente sa tao. Okay? Kadakol-dakol na mga festival baga ongon niya na Agosto may Aligaspi magkakaigwa po nin ibalong festival no ibalong festival tapos ano ba ya? Yung yan Agosto naman sana ibalong festival. Sa Kabaga. Anyway, ngunyan pati dahil naman sa mga kita sa lokal na media halos dahil naman kita pigirintindikan mga pagabot sa mga festival na yan nakakonsentrate sinda digdi sa mga vlogger, mga content creator vlogger mga vlogger. Sa bagay iyo mananggad pero pag-abot kan eleksyon dahil naman digdi po ang bro vlogger. Ta lokal lokal ano man pakiaram kan mga vlogger sa lokal na eleksyon aber. Di ba? So anyway, na kitang 13 minutes lampas alas 6 nin pagkaaga pasadahan tanang unay oy sa Sabado po yung inaugurasyon ni incoming Governor Noel Rosal. Sabado yan sa Albay Astrodome. Yung ibang mga nanggana sa Legazpi Biyernes gayod kundi ako nasasala po diyan manggigibuhon yan sa Legazpi City Convention Center. So siyempre sumaturukaw na mga bago yun na po yan. Tapos sa mga dati po Santo Domingo de ko alam kung ano arin bago naman baga po tabi ang Mayor Santo Domingo sa Daraga si Mayor Vic Periti na an matukaw an sa kuyang tugon sa Indo po pira na sa duwang simana ora dahil naman po tabing duwang simana ang sa kuyang tugon sa Indo po is pagkarahayon ta po yung sendong ipinagtuga during the campaign period gibuhon nindo po yan para sa tao iyan ang kaipuhan iyan ang kaipuhan tabi digdi kaipuhan tayanin marhay lalo pat grabe ang pinagmamati na pagtios baga ngonya na mga panahon na ini alangkawon an
presyo kan mga barakalon. Di ko masiguro po kung sa inining kino ang inflation ini. Sa kino ining datos kan inflation kan Philippine Statistics Authority. Pira to? 1.4? 1.2? Percent sa na po tabi so nakaaging bulan daa siring kayan so inflation ta. Talaga? Talaga ba? Siring kayan so inflation ta? Ang pinagbabasihan sa bagay, dakulon mananggad na bagay yung transportation dahil man talaga naglangkaw transportation. Yung services, naglangkaw. Ano yan mga services? O yan ngayang so pagpairahay kan motorsiklo, pagpairahay kan auto, kung ano-ano pa po tabi, mga services yan. Kung nagpatrabaho ka, di servisyo iyan. Yung tabi uni pa ang pinakakuan sa inflation ining so presyohan po tabi kan mga pagkakan doan bagas nagbaba hindi talaga nagbaba man talaga hindi itso bagas pero yung ibang barakalon alang kawon ang karne gurano mataram naman so mataram di man nga ikasabayan po tabi sa inflation paano ta po tabi ini papaliwanag na ang karne nin baboy 420 nangon yan Darwin 420 an per kilo karning uri 420 an kada kilo uyug-uyugong kabagaan saka ang sira mahalon. Ang sira. Sa bagay, ang sira, mahal talaga yan ta. Nakadepende yan sa supply and demand. Kung maluya po ang supply, kan sira, alangkawon man talaga ang presyo kaan. Takamiyaon dyan sa business naan. Langgalin man na ipabakal mi sa indo na ang sira kulang. Di ito ng sira. An ko ami sa para sira po tabi halangkaw ipabakal mi sendong barato dahil man talaga pwede pares man kan ori dahil man niya pwede pero dapat ako uli kan gobyerno na yung inflation naglalangkaw talaga kaya baga pinagidali ko ta na so ano yan pinagidali ko ta na po tabi so increase duman sa sweldo kaya lang dahil man talaga kinangyari at yan iyan ang tema ta po sa panduang kaptang kan sa tuyang programa iyan ang tema ta ining noon sabi po tabi sa Kongreso binasol sa Senado tapos pagurulayan ta pa po tabi ining impeachment na sa totoo lang po ta siyempre may kanya-kanya kita pong kuan igwa kitang kanya-kanyang ano ba yon opinion at di po tabi sa isyong ini igwa kita kanya-kanyang opinion garo dai inda ko sa nakon tumawid ini sa 20th Congress. Dai ko lang po tabi tagaro dai manin legal kwan kung tumawid an o dai. Di ba? At kasi may sa rules di ba? Sa rules dapat tapos na po tabi ngunya 19th Congress. Ang problema bagat sa Kamara de Representantes tatuod sindakan so iridalian gusto nila iridalian aron kening pasweldo inibagang kuan binasol so Senado na dahil man yan nindo inaksyonan paano nga aksyonan niya na yukon mo yan sarong simana antes mag doang simana po antes po tabi mag sainday yung Kongreso sa 19th Congress sa kaninda inaprobaran anong gigibuhon ngon kan Senado? Pandua, kan sarong taon papalan, sabi kan Senado, kan sarong taon pa ngaya, igwa na kami nin increase, pero ngaya bako 200 hanggang 200 na ta, iyan ngayaan tama. Iyan ngayaan tama. So Kongreso, so Kamara de Representantes, nagtatarampo na dapat niya 200. Iyo bagan sabi ko sa endo na, kung parehas ko ta na yung madali ko ta na tadai na parehas mo po tabi so parehas po tabi so increase ko ta na dahil na maabot sa
ano yan? Bombay Cameral Conference Committee? O parehas, pinagsaro ngaya, papirmahan sa presidente. So, presidente, bala na po. Mag-aram kon, ano yan? Dahil man talaga pwede na alangkawon yung rate eh. Alangkawon yung rate. O kaya baga nasibot sa presidente na pagadalan ngaya tabi, ngani na makasumpay ko ta duman sa halangkaw na inflation. Ta kasi ako nagtutubod digdi sa 1.4 na inflation rate sa Pilipinas digdi sa tuya kasarabay na kita. Yung rikas kan paglangkaw kan mga barkalon da other month. Dahil po ako nagtutubod kay ni. Siyempre kita baga po nagbabakal man kita. Kita po nagbabakal kita sa merkado kan sa tuyang pangangaipo. Iba yung sinurat sa ballpen. Di ba? Iba yung sinurat sa ballpen kisa po digdi sa tunay na nangyayari sa market. Kaya kanailing ko po sa datos, pinagparabasa ko. Sabi ko, saan daw ini na nako ang lapakan na ini? Sa ini nako ang datos na ini na 1.4% sana yung inflation rate. Taday talaga ako makapaniwala eh. Sa totoo lang, day ako makapaniwala, digdi, sa datos na ini. Medyo arayoon duman sa kalkulasyon. Kung sa Bagyo, mga 1,000 kilometers pa, tumama sa daga. Yung report po tabi, siyempre sabihin ta na official yan, because sinda naman talaga yung nagbabasa kan compare ang percentage, yung PSA. Kaya lang, di ka makapaniwala because yung realidad na nangyayari po tabi sa ground, iba naman. Kaya ano ngayaan magigibo tadigdi, i-increase mo so talangkawon so presyo kang barkalon, itaas mo po tabi so sweldo kan empleyado. Tanganin makasumpay. Alangan man na alangkawon so presyo kan mga barakalon tapos so sweldo mo po ababaon, dahil man talaga pwede. Kawawa kan mga empleyado. Nagdidilin siya po tabi so mga alimbawa ang sardinas. So nagmanufacture din sardinas. Alangkawon so presyo kan sardinas, so sweldo kan mga empleyado mo ababaon. Di an mayaman sa nakayan po tabi. So employer, iyon mayaman sa nakaan. So empleyado tabi sarong simana ubos na susweldo, mangutang na naman po tabi para sa susunod na simanang konsumo niya. Iyan. Di ba? To dapat may inaapod kita dagding balance, dapat balansyado eh yung income kan mga empleyado, tapos po tabi yung income kan mga employer, dapat po tabi balanse. Naugmakuta na kita duman sa ginibukan Kamara de Representantes, kundi sablay pa talanganin. And remember po na gabos na napag-ulayan sa 19th Congress, kung ano man po tabi ang nakapinding dyan, nakapinding, gabos yan po tabi nasa archives na lang ka 19th Congress. Dahil naman pwede po tabi na yung dain natapos kan Senado asin kang Kamara de Representantes, idadagos mo po tabi duman sa ipapadagos mo po tabi duman sa 20th Congress may sablay. Sinasabi po tabi sa mga patakaran po tabi kan duwang sanga kang Senado at ang Kongreso po ining duwang ini na ang gabos na mga pending na dain na aksyonan po tabi iyan po nasa record na sana, iba naman yung masunod. O unless otherwise po tabi unless otherwise tabi magibonin remedyo ipasar naman kan Kamara de Representantes yung
masunod. Ngaya, susweldo, i-refile naman ninda sa 20th Congress. Ini po ang pinaka-marhay. Di bali, sabi ko nga Sendo po, di bali late, at least may action. Di bali nga late, at least may action. Ganun kasimple. Yung man sana yan ang agad Di bali late, at least may action sa masunod. Ilingon ta. An impeachment nga ni po. An impeachment process po, ilig hearing na gigibohon, questionably pa May tawid daw. May tawid daw. Tama, may mga question legal dito naman ito dapat nga sarado na. Anday naman. Dito naman dapat niyan darahon. Sarado na yan saka baga. Di ba? So igwa na kita ni 25 minutes lampas an alas 6 din pagkaaga. Magbabalik kita digdi sa programa. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, pangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for every
everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 31 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, pangong kumaka-bloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumaka-bloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. One, two, three, let's go! Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Igwa na kita nin the size 36 minutos makalampas an alas 7 nin pagkaaga. So, ang pinag-urulayan tango niyan, ano yun eh? Sige. Tawad-tawad na yun kayo. Oh. Gaspe. Sige. Ini po tabi na pagtawid. Kundi sabi ko nga ni Sendo po, ang Supreme Court tabi, ang Korte Suprema digdi, baka kun makiaram. Kasi may question na igwa po tabi ng question ganyan sa legality kan pagtawid po tabi kan impeachment trial duman sa 20th Congress. Pag hinarang kan mga senador na di naman ngayon dapat ngayon na nabasura na yan sa 19th Congress, tapos na unboxing. So, kaipuhan na sa napotabi kung makiaram ang Korte Suprema. Iyo. Kasi, siyempre, sa mga kontra, sa mga pro-impeachment, magluluwasin din kanya-kanyang mga opinion. O, ano opinion ninda? Bako man po tabi nakapasar yan sa opinion kan gabos ta mga Pilipino. Kaya baga, sabi ko sa Endo, dahil dapat kita naggagamit kan na gusto ngayak kan taong bayan. Alimbawa, yung prosecutor, yung mga congressmen, nagtataram, o di sinda, gusto ngayak kan mga Pilipino na i-impeach ang dating presidente. Ayan na vice presidente, gusto kan mga Pilipino, dapat ang sasabihin mo po, gusto ming mga congressmen na i-impeach, pero bako man ka bosta congressman iyo
Kanya-kanyang may opinion kita, pero dahil kita dapat nagagamit kan kitang mga Pilipino. Tapag ginamit mo kitang mga Pilipino, gustong sabihin, gabos kita. Sus Mario si po. Di ba? Si Police Staff Sergeant Mercolito Lobendino Jr. may report ano dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Merx, good morning, Kamin. Umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po na manakantabay sa programang Tingin ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.3 1FM Legazpi. Bilang bahagi po ng pinaigting na kampanya ng Police Regional Office 5 para sa kapayapaan at pagkakaisa, muling may mga kasapi ng Communist Terrorist Group ang voluntaryong sumuko sa mga otoridad. Patunay ito ng patuloy na tagumpay ng Pro 5 sa kanilang advokasya na hikayatin ang mga kasapi ng CTG na magbalik loob sa pamahalaan at muling itaguyod ang kanilang mga buhay sa tulong ng gobyerno. Noong June 16, 2025, 4 na kasapi ng CTG ang sumuko sa magkakahiwalay na lugar sa rehiyon ng Bicol. Sa lungsod ng Naga, dalawang babae na may mga alias na May at Luna ang voluntaryong sumuko. Sila ay kinilalang white area personalities na kaadip ng Kadamay Network ng CTG sa Naga City. Ang kanilang pagsuko ay nagresulta ng layos na pagkipag-ugnayan at pagkipag-engage ng Naga City Police Office. Kasalukuyan silang nasa ilalim ng mahigpit na pangangasiwa ng Naga City Mobile Force Company para sa tamang disposisyon at karagdagang dokumentasyon. Samantala sa Catanduanes, isang lalaking kasapi ng CTG na may alias na Sunny ang sumuko. Siya ay konektado sa KSPN Pusa KP2. Ang kanyang pagsuko ay pinangunahan ng 2nd Provincial Mobile Force Company, katuwang ang Regional Police Special Battalion Team at ang Bagamanok Municipal Police Station na pawang nasa ilalim ng Catanduanes PPO. Kasalukuyan silang sumasailalim sa debriefing at dokumentasyon sa pasilidad ng 2nd Provincial Mobile Force Company upang matiyak ang tamang proseso at suporta. Sa Camarines Sur naman, isa pang kasapi ng CTG na may alias na Alex ang sumuko sa mga otoridad. Siya ay miyembro ng Platoon 3 Sub-Regional Committee 5 BRPC. Kasabay ang kanyang pagsuko, isinuko rin nila isang Parabellum 9mm na baril na may pinatanggal na serial number at 12 pirasong bala. Siya ay kasalukuyan ini-interview at dinudokumento ng Provincial Intelligence Unit ng Camarines Sur PPO para sa tamang proseso at pagsusuri. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercolito Lobendino Jr. Nag-uulat para sa Tingin ng Barangay. Salamat, Merx, sa report. DWGO Live Report. Igwara kita ang 42 minutos po makalampas ang alas 6 nin pagkaaga sa entirong Pilipinas. Sige nyan. Urat siya na ining ibagayod. Urat siya na nganin na solve na. Okay? Ang labanan digdi tabi is kuan iyo ang labanan grabe ang igwa na nin kumpanan may mga Pilipino na palang duman sa Israel na naapektaran naapektaran po kan gira kan duwang nasyon. Naapektaran kan duwang nasyon tabi. Anyway, yun naman talaga yan ang epekto kan may casualty. May casualty.
may casualty pirmi. Iyo, kundi ang gigibuhon ta kay ni dapat na siguro dapat po tabi duman sa tuyang kuan an sa tuyang igwa nga ni duman ki report na may mga government official na natrap duman natrap duman sa kariribukan makitang kuan ka kundi ang importante sa mga Pilipino ang gabos na mga Pilipino po tabi nayaon duman masiguro tang kuan salbado, no? Sige, anyway kung anto na muna gayod ining report man dahil saro unin na lang isang Chinese national na may standing criminal conviction hinarang ng BI sa NAIA Terminal 3. Si kabahaging Nestor Kagitla may report. DWGO Live Report. Nestor, please come in. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang kontrol sa hangganan at pigilan ang pagpasok ng mga pugante at iba pang individual, hinarang ng Bureau of Immigration ang pagpasok na isang Chinese national na may standing criminal conviction at active derogatory alert. Ang dayuhan Chino ay dumating sa NAIA Terminal 3 sakay ng Cebu Pacific flight mula Hanoi, Vietnam. Pagdating na-plug siya ng mga immigration officers matapos tumugma ang kanyang pangalan sa aktibong blacklist order na inisyu noong nakaraang taon. Ang dayuhan Chino ay naging paksa ng isang opisyal na komunikasyon mula sa mga otoridad ng China noong April na nagsasaad na siya ay nahatulan sa Henan Province, China noong 2022 para sa undermining credit card administration at sinintensyahan ng 2 taon at 6 na buwang pagkakakulong. Kinumpirma ni BI Commissioner Joel Anthony Biado sa kabila ng mga pagtatangka ng dayuhang incheck na guluhin ang kanyang proseso ng pagbubuklod kabilang ang isang insidente kung saan sinadya niyang iuntog ang kanyang ulo sa glass shield ng isang fire extinguisher. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Sige, so balik na ako digdi sa programa. Balik na po tabi kita digdi sa tuyang programa kunya na pagkaagang ini. Sige. Yan kay puhan eh. Okay. Anyway, so ang iba pang mga bareta tabi o pantulong aldaw ngunyan kan pagkatapos kan ralaugan kan klase dakulon po naglo maski sa 9/11 sigon kay PNP Chief General Torre igwada po nin bullying na mga nangyayari sa mga eskwelahan. So anong dapat tagibuhon? Primero, dahil man pwedeng madagitan sa teacher na ikangayayaon dyan, dapat binabantayan mo. Tabako man kabos na bagay, kayang bantayan ang kan teacher. Parehas man kita kan mga magurang. Ang mga magurang baga, dahil man talaga eh. Kundi, ang number 1 dyan, ang number 1 dyan, kitang mga magurang na kay puhantang disiplinahon so sa tuya na mga kakian. Kita number 1. Depende man yan sa pagpadakula mo kan aki mo eh. Kung so aki mo nagbibinambarumbado dyan sa eskwelahan, nagparapapambuli, may dyan pa sana po, day mo yan natawanan tama na disiplina
mantang yaon pa yan sa kudal sa kudal po kan sa imong harong. Iyan ang tandaan nindo. Mantang day pa nasa kudal pa kan harong mo, day mo yan po tabi binantayanin matanos. Iyan ang simple. Iyan ang simple po na argumento diyan. Di ba? Simpleng argumento po tabi diyan. Kung iyan po na disiplina mo, bako iyan barumbado paglaog sa eskwelahan. Even the police, maski ang Philippine National Police, paano mo yan mabantayan? Jawa magbugta ka pa dyan ki mga police dyan sa mga eskwelahan, di mo na mababantayan. Yan digdi sa police o tuluman. Bas nga ni baga? Ano ilingling sa police tapos tag sa diri? Yan ilingling. Jawa yan dyan ng police, kung gusto ka nga abasan, digdi sa ibong lagilid, minsan ka. Iyan. Okay, di mo man talaga kung igwaman ki mga bullying na nangyayari sa mga eskwelahan, dahil mo pwedeng basulong yung teacher, yung police, dahil pwede, kundi kita mismo po tabi ng mga magurang, kita po, kasi dahil ta tinaawanin proper discipline yung sa tuyang aki, mintras na aki pa. Babasulon ta na naman, so batas, DSWD, ayo bagang pigpaparasol mo niyan, paano kaya ngaya, masyadong maigpit na ngunyan. Dahil ka na pwedeng magdisiplina sa aki mo. Anong dae? Dahil ka na pwedeng magdisiplina sa aki mo, baka isumbong ka sa DSWD, buaman sa mga taga DSWD na aram mo ng barumbado yan, dahil mo kayang disiplinahon. Yung baga, okay, itong panahon, pag kuwang ka, pag aki ka na, kuwan sana halimbawa nag-ululay sa mga sa mga magurang, mataram na ang magurang mo. Kami iyon pag may bisita, may kaulay ang mga gurang, dapat dahil ka naghampang dyan. Dahil ka naghampang dyan. Dahil ka magparasabal-sabal kan urulay kan mga gurang. Tasaro sa lang iding sa imo ang di ba? Ang halikan kuan, ulob ka dyan sa bangko, may sangang bayawas, may paha, di ba? Siyempre so aki may takot na so mga day pwedeng gibuhon, pero ngunyan ilingon mo nakikiulay sumagurang, may kaulay sumagurang po tabi, so aki iyo paso sa sabad-sabad na. One time kay ito igwanin may kaulay ako, di ako nakatagal dahil ako nakatagal, nagsisimbag, so aki na. Sabi ko, pag urulay kay gurang, dahil ka magparasabal-sabal. Ako na mismo nagkuhan. Kung dahil kayang disiplina, hindi ka na mismo. Taraman mo. Di ba? Iyan ang mga simpleng kuhan, simple po tabi na pag na-disiplina na, dahil mo na kaipuhan na mangbado. Dapat igwanin igwa po tabi nin pinapasabot yan taan mga aki, pag-una ninda kayan po tabi, pag-una ninda kayan, tama para sa senda, pero sala na palan. Pag-abot kan oras, nadadara yan sa eskwelahan, nadadara na ako ngayon uragon, maski nga duman sarong, dahil ako pigdadagitan, nagpaparapamboli na. Nagpaparapamboli na. Maski so teacher titumangan, yung kong kakaan. Kaya nasa magurang manggiraray po an inot na an pagpapadara po an disiplina nasa magurang manggiraray. Iyan ang tandaan nindo. Nasa magurang po tabi an disiplina manggiraray. Di ba? Dahil iba nasa magurang. Sisay pa manan madisiplina po tabi kayan kundi kita man sana. Di ba? Tapos sisayan masusupgan. Halimbawa, pigpapaapod sa kamong magurang po, pigpapaapod sa eskwelahan, taso aki nindo, involved sa, ano ba yun? Involved po tabi ngayon sa pangbubuli. Bako, kita bagaan nasusupgan dyan, yung gunman pagpapaapod ka kan teacher. Di ba? Ipagpapaapod ka po tabi kan teacher, may problema talaga.
Igo talaga po tabi kita din problema dyan. Di ba? So, iyo yan ang iyan po tabi ang mga simple na dapat niya to na tawanin focus ko niyan. Di ba? 9/11 kuan man talaga yan. Ano ba yun? 9/11 direkta ba yan sa nasyonal, tapos centralized na yan tapos pagkatapos kayan po, alam mo ang iya sa Legazpi nangyayari, ito turn over yan sa Legazpi. Ito turn over yan po tabi sa lokal, o yun na yan ang issue. Yun na yan ang issue po. Kaya baga dito pwedeng paano nga niya mataram kitang magurang. Mataram kitang paano nga di ka nga maka disiplina sa aki mo ta. Pag isinumbong kaya sa DSWD, kasuhan ka kan DSWD. Sala po na kanyan, salang argumento yan. Kasi kung in kaso man, di sisimbagon mo sa DSWD, nasasabutan man yan nasasabutan man yan kan DSWD, nakaipuan talaga. Nata, so DSWD yan magkuhan. Ilingon mo ha. Ilingon mo. May kaito digdi sa Legazpi, may maabaso, digdi sa Rawis. Reklamo po kang barangay, nadakop, dadarahon sa pulis. So pulis, siyempre, may minor de edad, dadarahon po tabi sa DSWD. Kukuhaon kang DSWD. Tapos, i-release because minor. 14 anyos minor. I-release kang DSWD. After 2 days, 3 days, tabi, yaw na naman, nangabas na naman, nadakop na naman. Simpo tabi ang nangyayari. Di same ang nangyayari. Sundo na. Ginagamit na siguro po kan mga suro sindikato yung aki, tanay man nakukulong. Natapo tabi tanaging kwan siya kasi pinabayaan kan magurang. Naaki pa, pinabayaan po. Dahil po tabi siya na disiplina nin matanos. Or, pinabayaan, nagutom sa pamilya. O nata, kung di ka man nagugutom nata, mga bas ka daw. Makasupog bagang kaso nin, pangabas. Kasupog bagaan. Para anday nasusupog na nangabas sa mga politiko. Ibaga, sinda po, legal ang pangabas Legal ang pangabas. Mas dakulaon yan. Diba? Politiko anday nasusupog mga abas Jawa digdi sa radyo, batikoson yan, orasa na. Ta kasi, tuod sinda. Pero kung ikaw may kaso kanin pangabas, makasupog. Politiko, dahil nasusupog. Diba? Politiko po, tabi anday nasusupog mga abas. Anyway, sige, orat yan po ang DWRL Barita Alas 7, aram na muna ako ha. Orat yan na lang po. Barita Alas 7.